Ni aria mutegeri mwende ndomba kwithirwa ngitirimana na muntu umwe umbite kwithirwa akiunua ngonja, aria akwirikana ni mwamba, na ombite kwithirwa auri muurire jwa kurigaria, na ukamutega mbuga nugucionera uria ombite kwithirwa aringangi bunene. Tiga mbumbe kwithirwa kuma kiwe. We, ni nariku wagwatikanira? Iba bara ntikumenya. Anda? Ntagwa Kirikiremani, umite Kiuchwa. Iba bara ntikumenya. Enda wethe wautokia ntiyite ri, weka kintu kiria nguiyite nthia. Weka kintu kiria nguiyite nthia ya. Indi beke gintu kiu ukuite. Wone ati wagwatikanira ku? Utegwa muntu ndawatanira. Utegwa muntu ndawatikanira. Injirene. Baba. Injirene. Kwao. Giko kintu na kendo tambita mwamba ri, ika kintu kiria nguiyite giaku. Wike nthia au. Tiga kwenda kwaria buguku. Tiga kwenda kwaria buguku. Ndukeni. Tiga kwenda kwaria buguku kwa gintu kiria. We, ina, we, agwatikanira ku? Agwatikanira ndebo gaiti. Na kwendaga kuringa muthaka wa landlord wetu, na muthaka ungi agwete iga akenda kubafamia. Nukwigua? Alafu akara no kari sita silaha. Aringi oraga antu bairi, alafu cithete kirakene. Na ni atende akuga ni njira kwatika kwi barabara iri au? Bau ni urongo wa kwaria. Toka aria. Bau ni urongo wa kwaria. Hakuna barabara? Ngoja, ngoja, usiniguse wewe, ongelea pale. Huyu jamaa amepatikana kutoka kwa boma. Au kama barabara ziko huko, ametokeaje hapa katikati? Hakuna barabara iko huko. Hakuna barabara hapo. Na anasema ni barabara alikuwa amekosea. Akosea barabara kwa boma ya mwenyewe. We, okay, wacha tuambie. Kethirwa njira ukwatitie. Kwa nini hukuwa unaulizia kwa lami, unaenda kuulizia huko? Agutete kwa Janet. Huko ulikuwa umeenda Ruai enda tena? Kwa mbere, forward. Turende kwa mwitonga. That's sio turende kathate. We mwamba urugura kwa Baba Kena. Forward mwitonga njirene kuma Kinoru. Kweja nao. Wezi bwana mtusaidia. Hapo kuna wizi hapo ya maziwa sana. Ukagwata uu. Imwere yukwe enyemerene. Igutune. Igutune. Wajare mwitonga, tutianika nguo ome. Nukwigua? Koko mwitonga itekara i. Koko mwitonga itekara kiugune. Igwita. Okay. Utigatwire kuu gwa sister were, kateta no kairi. Uga. Ni mwitonga. Sasa kwani uko unaongea unataka kupiga watu? Sasa si ungesema kuliko unarusha mawe. Aritwo ku? Aritwo rikone? Rikone nyumba kwa muntu? Inya ukethwa nukumenyeka ri, ka kwi barabara iri rikone? Gwe ri, riu, riu kukairia nkomango ri, bau ukwendaga kuringa? Nandi wekatona rwiro wajukia nkomango? Eni. Ii, no ntoba nukata nkomango. Wati. Kanyila kamwe. Nandi nthaka chimwe ile cha bingata. Ngamua kubatumira nkomango. O, na inya gwe kubonia, inya gwe uti kidogo. Eni. Ukubatumira bwega. Kubatumira nkomango ile. Nani kintu kiria ndabauria bigingiyete kiku. Nandi kintu kimwe ri, gwika ng'ombe ukaritanwa no mimi na mbica kintu taiji gutonya. We. Keke, njiko kwa? Ethira njiko kwa ina mutharari. Uju? Uguo we inya njiko kwa nugwitua? Njiko kwa ni atothithirie? Nu? O, kuri muntu ujukirie? O, au kana? Ena kekeri riko. Na keri kwa kamata. Ama kwa dula mbere. We mwamba ikairwa space, ndia bantu ngontheri. Eka tutheri, Eka ndeja mwekoro ndi na muthaka wona. Uni kuria ndeja mwekoro. Riu, ugwe muthaka okwa eje narua atija ngina akaraga. Riu, ethire mukuru uriku? Ajukie cukuru akundingira thimu riu. Ugwe muthenya barigisi riu. Ukubatiri kwona muntu wa muria kwa ng'ani na. Uria bambi iratu. O, iratu? O, kinya gwa kuiwa? Eh? Keke, waigua nandi, utegera antu baba baria one ketho kurwa kwona na kiratu giaku. Abatikira bakwitha. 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 Tiga kwenda kwaria buthuku. Ankwire, tiga kwenda kwaria buthuku. Nukwigua? Tiga kwenda kwaria buthuku. Ubateri kuuga atiri, nuthithitie meeyia na kwaga njara, urekerwe. Tiga kwaria buthuku. Haya. Kwa antu ti wathie ndire. Uraria buthuku niki? Au utite mutonga. Uti barabara yau. Imunde na muntu. Barabara iri, wi mwerewa. Indi arakwite, uti barabara. Uti barabara. Uti barabara. Uti barabara nau. Akuia. Kumba kura muntu utheri uu. Na Ai, twitire Musa. A Janet, huyo akugira Janet. Unajua namba yake? Hata sisi tunajua, lakini hatuna namba zao. Kwani yeye ni wa wapi? Huyu ametoka kwa Mikidori, lakini hatujui mahali anakaa. Menya, we muntu gutangira no wate. Lakini no kwithira na aku na wete tiumba kumenya. Lakini nandi kurituika ethirirue kitchen kwa muntu. Kitchen ndethirwa na kwithirwa kitchen yethe muthara yethirwa uria yokwirwa kuya. Utiumba kumenya, kumenya, utiumba ukana na muntu munene. Haya. Ah, tiga mbie ngwira rita. Na jau nijo ndarikia kwithirwa nkiigua mutegeri mwende wa Baita TV, ni aria muntu umwe omba kwithirwa akigwatikana na omba kwithirwa akwithanira na wananchi bai na muthuro, niuntu bwa kwithirwa area iji wamba ni bumbite kwithirwa bukiingia muno, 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 na omba kwithirwa akionua iria itagwa ngoja. Ndatega akumba kwithirwa agikirwa ngumo cia gutura na jau indi agutuika na kumenyamenyekana ni aria indi guti muntu ukumba gwithirwa agitikiria jaria ai najo, na kinya akiugaga akumba kwithirwa akiuira atu. Ntina jangi, ni jau ndarikia kwithirwa nkiigua mbita MC Mwitonga.